Алтыс кылаастарга корея тыла үөрэх программатыгар былырыыҥҥыттан киирбит. Саҥалыын, суруйардыын барыта уустук тыл биллэн турар дэбигистик баһыламмат. Дьэ ол иһин омук бэйэтин саҥатын истэр уонна батыһар туһуттан уруокка Корея мультиктарын көрөллөр, ырыаларын истэллэр. Аньон хасайо им иримин айтал имнида. Ити мин былаана корейскайга аан бастаан тох прилагательнайга ин ыарахатар этим. Ол кэнтэн тох син үөрэтэн баран тох чэпчэки буолбута. Университет кэнниттэн тута манна анаммыт Виктория Александровна корейскай тылга сэҥээриини улаатыннаран былырыын Корея устудьуоннарын ыҥырбыт. Кинилэр үс хонук устата оҕолордуун алтыһан, үгүһү кэпсэтэн, ыллаан, оскуола олоҕо биллэ сэргэхсийбит. Сайааччы Чиримын Диана Имнида. Корейскай тыл ыарахан, мин сөбүлүүбүн. Урокунан сылдьаммыт ыллааччыбыт «Семья акул» диэн ырыаны уонна новогодняй ырыаны. Оҕолор корея тылыгар ҥ дорҕооҥҥо уонна о дифтоҥҥа майгынныыр буукубалар баалларын бэлиэтииллэр. Маны тэҥэ бүгүҥҥү уруокка саха хаамыскатыгар ханыылыы Корея омук оонньуутун билистилэр. Мин үөрэнээччим Гаврилия Күннээйи былырыыҥҥы үөрэх дьылыгар сылын аайы ыытыллар Илиҥҥи тыллар нэдиэлэлэригэр баран бастаан кэлбитэ. Инникитин биһиги университеты уонна корея тылын үөрэтэр оскуолалары кытта ыкса ситимнэһэр былааннаахпыт. Бу курдук оҕолор омук тылын баһылаан, киэҥ билиилээх, сайдам дьон буола үүннүннэр. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.